rumah panjai kitai. Ya tabi peninga selamat kitai betemu baru baka selama. Nyadi ka sekali tu lemai hari minggu kitai betemu ga inya kena 14 hari bulan dua tu. Kitai ka nampung cerita Empari Tempan Besi tu ba tusun ti ke 64 sekali tu. Dah sedia magang kita udah ngintu diri magang kita lemai tu tadi nyalai dipelaba aku nya entu lantang agi ka pending kita ninga neh enti perut enda lapar. Ya nyadi ditu kita mindah ngagai tusun ti ke 64. Lalu ba tusun ke dulu uhh ari nyin 63 nyin tadi kita udah ninga ke bala ti are tu benung bekedugau ba kerangan ba kaki lubok nya. Sida iya benung nginsap. Nganti maya sida ke ngabas bala sida kunchit kemali tu ke udah nerendam sida ba lubok ari ulu sida iya ke duduk bekedugau ba kerangan nya tadi. Tang enda memukai lebuh maya nya tadi benung sida ke nginsap bekedugau dia sida te tekenyit ninga nyawa orang temisi batuk tunga ngagai lubok. Kalai sida iya nya ngeju ke bala sida kunchit kemali tu tadi. Agi sekali orang nya batuk dinga sida. Nadai sida iya meda orang nya. Perening-perening sida tinjau-tinjau sida iya ari kerangan dili nadai meda orang nyawa nya bisi udah ne dinga. Nyau kedua kali orang nya batuk dinga sida. Dia sida tak meda aki tuai orang bejalai betungkat nyau baka ke deka rebah mansang ngagai tunga sida iya kiya. Gamal nyau bedaki baka kena kala mandi meniga bulan. Ketapu tudah tuai nyau charik iya ga digaga ari daun kerupuk. Sirat iya pen nyau baka buchai. Tak semuti ke lekat melit punggung iya. Sumpit bisi enda selepa kini pemanjai lalu duku ke ditangkin iya nya tadi. Nyau abis putus simpai ku jerita. Ma tudah tuai nyau baka ke deka teberunsai. Meda utai baka nya, dia da bala sida tir tak enda memunyi laban sida enda nyadang orang ngenuai nya bangat bisi bejalai mansa sida ba endur nya dalam kampung puang din. Dini bisi menua orang semak nya dia. Lama sida tir enda bejaku enda nanya orang tuai nya tadi laban sida enda nemu bansa nama kini iya nya. Ka ngumbai nya Iban ukai ga Iban. Ka ngumbai nya bansa sida iya lain ga gamal orang nya peda sida iya. Ka sida iya nanya ngena jaku sida iya empu jaku Mualang engka orang nya tau ukai ga bansa Mualang. Apai tuai nya tadi majak bejalai belubah lubah nuju sida iya kiya. Sekali iya bisi meda bala sida tir ke nya bekedegi ngemata ka iya nya tadi. Kitai enda nemu laban iya ke bejalai nya tadi tak semampai merening ke baruh ngagai kaki iya ke nyingkang. Gamal nya baka ke enda meda sida tir iya. Nyadi bala sida tir tadi majak majak merening iya berati ke iya. Sida iya betelai enggau pangan diri. Berunding ke jaku da kena sida iya nanya iya. Au nyau ke lama lama sida ke merening lalu berati ke iya dia. Sida meda duku ke ditangkin iya te baka nyabur iban. Ukai ilang deh. Tentu apai tuai nya Iban pelaba aku. Ku Tir bejaku enggau siku ari sida sebala nya tadi. Ingat kita apai tuai ke selalu bejaku ngari ke Tir tu lebuh ke sida iya ke ka nanya lemai ba rumah Kunchit Kemali nya ti berandau ngan Tir nya tadi. Nya meh peda aku igat enti iya bansa bukai enda iya nangki nyabur. Ku orang nya nyaut Tir. Uji tanya ngena jaku Iban igat. Ku kaban iya nya. Ku jerita nyau semak enda rapai tuai nyari sida. Tang iya lalu enda merening ke atas sepemanjai berati ke lebuh ke bejalai tadi iya nyata semampai berati ke kaki iya ke kekadang tesangkut sebelah batu kerangan ke dindik kaki iya dia meh kitai semua nemu ti kerangan ba sungai deh. Bisi bebesai kerangan ti salah singkang ambi kena sipak kitai nya. Kira ke lima depa pia meh ari sida tir ke mengkang bekedegir enda memunyi nya tadi. Dia deh tir tu lalu nanya iya ngena jaku Iban. Orang tuai datai ni deh aya orang tuai ku tir. Ninga tir ke nanya iya dia deh orang tuai nya tadi tak tekenyit endar gamal iya. Enti baka iya enda ngena tungkat udah duduk iya udah rebah iya tekenyit tanya tir nya tadi. Iya perlu malik ngagai sida ke nanya iya nya tadi. Nyau ngelengak iya ke malik nya laban kitai nemu iya ga baruh tudah tuai ne. Uhh bisi orang pia. Ku iya, nya baru iya tepeda ke orang nya. Nadai enda ngemayuh nya bediri nyung ngelingi iya dia. Sapa ditu orang tuai? Nuan Iban tauka nuan tu bansa bukai? Ku Tir. I i i Iban aku Igat, ku orang nya. Ninga iya madah diri Iban, dia bala sida ti lalu tuchum sereta ketawa beperening pangan diri. Dah datai hari ni deh dah, ku Tir nanya iya baru. Maya nya, dia bala Samoa Lang tadi enda udah bediri ngelingi iya magang. Tudah tuai nya bediri getar-getar ba tengah sida nya tadi. Perening ke mua orang, perening ke belakang orang, ke kiba ke kanan orang magang. Tet tet tesat aku igat ka bisi tiga bulan tudah ka pulai ngagai menua kami kian tang lalu enda nemu jalai, ku iya nyaut tir. Dini menua kita da lalu sapa nama tuai kita. Ku Tir ga agi majak nanya iya. Nya meh igat menua kami di di Kenyau lalu tuai kami benama Begaing bisi gurang nya ngumbai iya Kunchit Kemali. Ku orang tuai nya. Ninga nya tak datai ari rumah Kunchit Kemali dia deh tir lalu besai ketawa iya. Apai tuai nya tadi mengkang bediri meh megai tungkat iya. Tir lalu ngandak semak agi ngagai iya datai ba apai tuai nya tadi dia deh tir lalu nyipak tungkat apai tuai nya nih. Duduk orang tuai ni alah nuan bediri bansa nya pia ku tir. Udah iya ke nyipak tungkat ari aki tuai nya tadi tir sigi ngumbai ru nya sigi alu teduduk tang iya enda teduduk enda rebah. Tungkat nya tadi lalu pelanting disipak tir. Meda baka nya dia tir lalu nyurut kediri iya lalu merening ngagai bala iya lalu ngasuh sida nya nyamah aki tuai nya tadi. Nama agi deh mansang mualang dua iko lalu ka nangkap lengan aki tuai nya sereta lalu deka ngempas ke iya. Tangkap seduai nya tadi siko megai lengan sepiak, siko narit lengan sepiak enda ga iya nya rebah. Eee anang anang medis aku igat kasih ka aku. Ukai aku bisi ngachau kita tadi aku udah tuai. Tang seduai nya majak ngentun lengan iya. Tun seduai iya enda ke rebah. Meda baka nya dia seduai lalu ngeju ke iya enda ke iya begiut. Bala mualang pan nyura liat gi ati dia sida lalu mansang mayuh sekali deka besaup ke iya. Apai tuai nya perlu ngering diri ne meda orang nya nyumai mansang iya kiya ke mayuh enda. Ka iya rari enda ulih laban semua sida mualang nya tadi. Nyau betabu ngelaban iya dia. Semina Tir enggau kaban iya ke siku ke selalu bejaku ke sida tadi enda ke kebut ngemata ke bala seduai iya bejamah kaki tuai nya tadi. Meda iya tanda ulih pasung enda ulih tangkap sida iya dia deh bala sida mualang lalu nyintak tuku sida. Pantap sida silat iya ga. Ujung ujung duku sida ke deka mantap iya nya tadi nyut kena ke bala sida iya empu. Ka bisi ke menua iko bala sida nya tadi bakal jamah duku kaban sida iya empu. Tang aki tuai nya agi changok changok ngelaban sida ba kerangan nya tadi. Keba nyau bekeranding munyi batu kerangan nemu da alai sida iya betulung kaki tuai nya tadi. Iya pa nyau surut sesurut ngagai taki kerangan kulu ke semak ngagai lubok din. Bala mulang ke belaban enggau iya nya tadi bisi ke mende iku udah balat endar bakal jamah iya. Lalu bisi mega kena laban duku kaban sida iya empu dah. Meda iya surut ngagai ai kin dia deh bala tir lalu ngansak ke akin terus ngagai kaki lubok iya ke alai nama ba pala kerangan nya tadi. Iya men tudah tuai datai ba kaki lubok nya dia sida pen sama sereta nerekam iya. Nya men tudah tuai nyu pejam jelak dinyak ke bala tir tadi. Iya pan nyunda da peda agi neh. Anang ke bisi da peda rebuk idung pan nadai meh. Meda baka nya dia bala tir lalu mulai kediri ngagai kerangan nya baru. Sereta iya ngerendam bala tir nya tadi dia deh empari tak ngasai ka kaki iya lalu ditarit orang ke dalam ai gin. Enda lama deh nya iya lalu terengkah ba rumah sebuah. Besai sereta manah endar. Lebuh iya malik ngagai mua rumah dia iya lalu tepeda kaki iya beriak. Raja Genali ke nguan kaki Wong Kiam. Apu deh nake ku Empari. Iya muchok aku metu meda nuan nyau dep pesaup ketir tadi dia aku lalu narit deh kitu ke dulu ngambi ke deh ngetu enda lama. Lagi kita betundi baru enggau pangan diri pia ku beriak Raja Genali. Udah nya ake iya beriak lalu mai iya tama ke dalam rumah. Lebuh ke tama nya dia iya lalu tepeda ke kunchit kemali enggau bala iya lima iku benung dedugau nginsap ba ruai rumah beriak nya tadi. Apo bisi ditu kitai igat ku ake tuai selumbung nya. Lebuh ke datai ba rumah Raja Genali ba ai nya tadi empari sigi. Bedau jai gamal iya. Sigi agi baka iya ke da menua. Kunchit kemali enggau bala iya alu tekenyit amat meda aki tuai nya tak datai. Ndai deh nyaya kati deh tak tumbuh datai ditu dah, ku Kunchit kemali nanya Selumbung. Nya jai aku tu sigi nyemuai ngagai unggal aku kitu, ku iya madah ka Kunchit kemali. Lebuh nya iya ngangau ke beriak nya unggal laban ne iya enggai ke sida kunchit kemali tu nemu sapa iya. Nya mah kita nyau datai ditu jegat nyi endo lu mai ke digiga kita. Sida tir udah temu kita pia ku Selumbung. Dini ka temu kami tu nyau ka mati magang dibunuh tir. Aku kumbai iya ngelalai ka anak aku. Nya kebuah iya nya pedis ati. Ti nadai aya tuai ke empu menua tu nulung kami udah mati magang kami sebuat tu. Pia ku Kunchit Kemali madah ka aki tuai Selumbung. Udah nya tadi sida perlu berandau kira umas iya pengelama dia beriak Raja Genali lalu bejaku enggau sida iya. Aku ukai muru kita pulai tang diatu umbas alai kita sebuat mansut kediri lalu bebuti betundi enggau sida tir. Tang ingat anang munuh semua sida nya. Tir enggau kaban iya siku nya galau tang enda tau enda deh kelai ngambi ke bisi tanda seduai iya nya tadi pulai ke menua iya kian. Udah kita datai di menua kita din ila kita enda tau enda ngayau ngagai menua tir sereta kita udah tembu ngetau. Ti enda pia enggai ka kita pedis dek kayau tir laban iya deka ngumpul semua orang ke udah dikuasa iya nyengkaum kita Iban enggau memaluh ngalah ka menua kita. Nya alai sebedau iya tegumpul ka kaban kita, kita dulu mansang kin ngambi ka pengawa iya puntan. Pia ku beriak ngajar sida Kunchit Kemali enggau bala iya pan setuju ka ninga jaku ajar beriak nya tadi. Maya nya sida Kunchit Kemali sigi udah kering laban udah diberi Raja Genali nya makai. Sida iya ka pedis da kereja tir enggau bala iya udah mega dubat beriak magang keba sida nyun nadai pedis agi nih. Aaa udah nya tadi dia beriak lalu meri kunjut kemali enggau bala iya duku sebilah siku kena sida iya belaban enggau tir enggau bala iya laban duku sida nya nadai agi nyenda temu tunga. Udah nya beriak lalu ngayung sida eh ngagai pun jalai tadi. Datai dia beriak lalu ngejuk sida siku-siku ari belakang. Sepi sida tak asai kelabuh. Iya meh sida datai terengkah ba utai dia sida iya lalu ngasai kediri tak pansut engkechul ba kaki lubok kalai sida iya dejuk ke bala tir ari atas ne tadi. Lebuh Kunchit Kemali enggau bala iya pansut nya tadi dia deh semina dua tiga iku bala ti ari tu agi bekedugau ba kerangan kalai sida idu dua tadi. Mayuh agi ari sida nya udah pulai ngagai dunju sida ba pantai din. Iya meh bala ti ari tu merening ngagai kaki lubok ke ari ulu sida nya tadi dia deh sida tak tekenyit meda bala kunchit kemali pansut ari dalam ai. Nyau beteramang bepegai ke duku mansang ngagai sida iya. Peda utai baka nya dia dia nya tadi eh ketakut uma ke tekenyit nya tadi lalu enggau panyung panyung madah ke munsuh datai ka nyerang sida iya. Ninga nya dia deh semua sida ke ba dunju di atas lalu beterudus baru belanda nurun agi kerangan. Kunchit kemali enggau bala iya sigi tak udah bejamah ngelaban dua tiga iku sida ke agi ngetan ba kerangan da baruh din tadi. Siku bala tir udah rebah ga garing ba kerangan dia. Tiga iku iya ke udah bakal ngelaban aki tuai selumbung tadi udah ditanggung bala sida ke pantai kin. Udah nya tak nyadi neh sida Kunchit Kemali enam iku nyengkaum iya empu belaban enggau kira 20 iku bala tir nya tadi. Nya meh tir enggau pangan inya tadi irau sereta ngenung berati ke sida Kunchit Kemali nya tenyu ulih idup baru datai ari dalam ai din tenyu kering baka ke bedau kala belaban bedau kala bebunuh bedau kala bepantap. Sida nya baka ke baru datai. Teh baka tu amat berantu meh bansa Iban pia ku Tir bejaku dalam ati iya. Iya mengkang bedau ke kebun agi bediri tetegi ba tebing sungai. Nyau kelama-lama sida ke udah bepantap peda rebah ga siku ari bala tir tu tadi. Nya meh ku jerita Kunchit Kemali nyau tetalau panjung iya ngelaban sida bala sida tir. Senda sebuat tak ngelaban ngena duku ke diberi Raja nama nya tadi beriak nya bunsu beriak Raja Genali nya ukai bisi terabai kena sida iya tak duku aja kena sida iya bepantap kena nyilat pantap bala sida tir tadi nya kena mantap nya kena nyilat laban nadai terabai deh kena sida iya. Iya meh nya umur umbas iya ga pengelama sida ke bebunuh bepantap ba kerangan tadi peda rumah baru ga dua iku bala tir. Empat udah sida iya parai. Ngi kunchit kemali sigi siku udah dengah iya. Udah nya kaban iya ke bukai laban semua sida lima ke enggau iya nya tadi endang tak sigi manuk sabung iya magang orang nya. Iya ke sigi ulih ke ingat ke nama manuk sabung iya nya, iya nya dempi seduai melintang. Lebuh nya seduai tu mega udah sama bisi dengah. Nyadi tiga iku bala sida ke bukai agi bendar belaban enggau bala tir. Datai ke empat lima iku bala tir besaup ka siku bala kunchit kemali tu tadi. Tan tan ke kitai sebuat anang rari ngapa. Pia ku Kunchit Kemali meransang bala iya. Sekeda ari sida nya tadi enggau sebelah ai din dirasak ke bala tir. Nyadi maya nya empari tu agi bedau dalam ai din berandau enggau aki iya beriak Raja Genali. Iya enda sama pulai enda sama pansut dulu enggau sida. Kunchit kemali nya tadi. Nyau kelama-lama seduai ke berandau dia seduai iya ninga utai nyau keranding. Umbas alai di diatu chu mansut kediri laban aya di kunchit kemali enggau bala iya diatu nyau berengkah lelak nya alai nuan enda tau enda ngesah sida iya enggai ke tir nya nyu nurun ari pantai nyin. Diatu iya agi ngemata ke bala iya ngelaban bala iya di Kunchit Kemali. Pia ku aki iya beriak. Udah nya dia seduai iya perlu pansut ngagai tengah laman datai dia tenda bebebah dia da aki iya beriak lalu ngejuk ke empari. Empari perlu asai ke rebah tetungkam sereta iya angkat baru dia iya lalu pansut. Enda jauh ari bala sida ti ke besaup ke bala kunchit kemali nya tadi nya. Nya meh ku jerita tak nyau berebuk-rebuk idung kaban kunchit kemali nerendam bala tir ke dalam ai. Nyau jejengap baka ke deka luput tang agi ga ngelaban. Sida ke belaban nya tadi nadai berati kaki tuai ke datai ngerayap ari kaki lubok nya semadi sida nyu ninga iya ngangau. Oi umai nya kita belaya dia nama utai bangat dikelaya ka kita nyenyu ngai baju badu. Pia ku tudah tuai bejaku sida lalu malik tepeda kaki tuai iya ke udah derendam sida tadi. Apo nya perut buntas nya datai baru. Nama iya nya agi idup ga. Meda nya tadi nyau nadai rebuk direndam. Kumbai udah parai lemas. Ku ti tu. Nyin nyin anja ka kita dulu iya nya. Iya ke datai jingka jingka nya. Ku ti ngasuh bala iya ngelaban aki tuai nya tadi. Udah baka nya dia sida lalu ngelengka bala kunchit kemali nyau jejengap ba ai nya tadi. Sida iya lalu beterudus mansang ngagai tudah agi tuai. Datai ba iya tak nadai chechamang nadai bebebah tak lalu mantap pemantap nedat penedat. Nya meh tudah agi tuai nyau ke kesap mata iya nyilat pantap bala tir nya tadi. Duku bedau deh sintak enggau iya laban iya nya agi ngena tungkat nyilat pantap bala munsuh tadi. Nyau ke pepuas sida ke lalu enda ulih mantap iya. Dia sida lalu baka ke tadi ke. Tak serebak sereta sekali sida iya besaup nerekam iya. Aki tuai nya pan lalu mekechet ke atas. Nya meh bala tir nyo besaup enggau pangan diri sida iya ngelaban aki tuai nya. Bisi bala sida iya nyau betegaring laban ke beduju tauka besatup kening enggau pangan diri. Nya baru aki tuai nya lalu mekechet baru lalu nepan ba atas sida ke rebah betinggang pangan diri nya tadi ne. Ku jerita iya ke ngelaban munsuh. Bedau ngena duku nya. Semina tang ngena tungkat nya. Iya nya tadi nedat malu bala sida tir nya. Enda dema mal ke sebelah kening sebelah idung sebelah peru. Tak enda enjau bala tir tu melilai ke kiba melilai ke kanan bepusin pepuas pusin rebah ga. Gamal iya amat tuai baka ke enda dapat agi tang ti udah dicekak iya ba rekung sigi enda enjau bala tir. Sigi lalu melu-melut mata sida nya luput lalu parai. Au nyau kelama-lama deh nya dia deh bala tir tadi nyu jarang sejarang nyu mayuh agi sida iya nyu nama nya betegaring sebelah kerangan nya udah mati. Pia mega sida ke agi ngelaban kunchit kemali enggau bala iya pan majak rawak. Ngi kunchit kemali tiga udah dengah iya. Ngi dempi seduai melintang sama udah dua siku. Bala iya tiga iku ke bukai laban ke nyau delengka ke bala sida tir tadi. Nyu ati diri ba ai din. Agi seseput udah ke adep saup ke bala tir tadi. Lebuh ke bepantap nya dia deh kunchit kemali kekadang sempat iya merening ngagai orang ke ngelaban aki tuai. Dia iya meda nya. Engka bisi ke mengenam iku bala tir udah ke garing sebelah kerangan dia enda peda kunchit kemali digasak ke aki tuai nya tadi. Apu amat kering orang tuai nya. Mayuh endar udah nengah iya ku ati kunchit kemali bejaku kediri sambil belaban enggau bala tir ke agi besaup ke iya. Au nyau kelama-lama de nya tadi wai meda. Bala iya makin majak mayuh. Sida nya mati ne. Lebih agi sida ke ngelaban aki tuai nya tadi dia ditir nyuna liat agi ati iya nyu isin dia nya tadi iya perlu mai kaban nya tadi mansang ngansak ke bala sida nya tadi ngelaban aki tuai nya. Datai dia seduai iya lalu sama sereta merejuk lalu terengkah semak aki tuai. Siku muak ari kanan, siku muak ari kiba. Meda tir enggau kaban iya nya tadi udah datai dia, dia deh bala iya ke bukai iya ke nyau benung bekejengap lalu nyurut kediri laban nya nyau asai ke luput udah nya tadi nya nyurut kediri nya ti nyintak seput meh ngecha ke utai nya nyamai agi deh. Pi sida iya. Nama nuan tu orang tuai tau bebungah amat ngelaban bala aku. Uji tua ga bebuti, ku Tir bejaku enggau aki tuai. Barang ku nuan mega Tir tang anang kelalu kasar enggau aku. Ukai dina meda penuai aku tu dah. Tambah mega aku tu nyau lelak endar. Udah dipesaup ke bala dih tadi. Nuan enda ga nemu ngerara sida iya. Enda kasih ka aku ke tuai, ku iya bejaku. Tanyu asai ke beli detir tu tadi ninga saut orang tuai nya. Dia dia telalu nangkap aki tuai nya tadi. Aki tuai nya laban ke sikar lalu nyeliah ke tisi. Iya agi ngat ke mimpi ke madah ke tir tu tulung Bunsu Jugam. Enti orang nya ulih tangkap iya diperekuh ke iya sigi anang ngumbai diri idup. Tau enda ibuh ngena utai bukai iya ngelaban orang ku jerita sigi main perekuh aja. Iya tu sigi enda ulih pantap laban iya nya sigi kebal. Meda agi tuai tadi enda ulih tangkap iya dia iya lalu mekechet baru deka nangkap agi tuai nya ga. Tang tiap kali iya ka nangkap, jari iya rapas belama. Nya ngasuh ati iya tenyu majak ngeransi dia nya tadi tenyu gidan iya. Aki tuai nya lalu bepusin bepusin sebelah nya dia. Kaban tir pan lalu nyaup mega deka nangkap aki tuai nya. Nya meh seduai iya ke beripak ke aki tuai nya tadi ba kerangan dia. Nyu bebalut enggau bala seduai iya ke agi mengkang belaban enggau sida kunchit kemali tadi. Peramat ke seduai iya enda ga aki tuai nya tadi ulih. Seduai iya pan nyu mansa sida ke bepantap ba ai din. Tir seduai kaban iya nya tadi nyu puas ke ditundi aki tuai nya belama nih. Iya nya belanda kin kitu ama surut ama mansang bepusin kiba kanan. Dia deh seduai nya tadi nyu sengah. Nyu berasai lelak. Kebuah tir tu tadi enggai badu-badu deka nangkap agi tuai nya laban iya nya sigi enda puas ati. Meda diri nya tadi lalu enda ulih nerekam, enda ulih masung nangkap agi tuai nya. Kekadang ulih ga kaki iya tangkap sepiak. Tang bedau sempat tir tadi nangkap sepiak udah ga tekelechut ari ari jari tir nya dah. Lebuh kaki iya nya tadi engkuda. Au nya meh tir tadi ku jerita ne. Nyu iya ke abis mensul kening mensul patung bai iya teterap sebelah kerangan nya dia ngagai aki tuai selumbung nya tadi. Nyau ke lama-lama dia ditir lalu pansa ka siku ari bala kunchit kemali iya ke agi dedugau ba tebing ai ngenat ka diri. Engka tir tadi tenyu gidan enda liat ati da keduan aki tuai nya dia dia telalu nguing ngagai bala kunchit kemali nya tadi lalu nangkap siku nya. Nama deh laban ka. Agi seput seseput tudah tuai nya tadi. Enda nyadang enda nyadang diri tai ditangkap ti dia deh tudah tuai tak nadai daya ngelepas ke diri. Semina sekali aja iya ulih nyerauh madah ke diri parai. Dia agi tuai nya lalu malik peda iya tir tak benung merekuh ke kaban kunchit kemali nya tadi. Apu parai aya nyen agi. Pia ku ati empari bejaku dalam ati iya din. Iya perlu belanda nikal ke belakang sereta lalu merechuk ngagai tandan bau tir. Sepi tir udah nya ada bebintang ba petir utai laban kening iya udah dedat aki tuai nya ngena tungkat iya. Jari tir pan lalu tebelengka ari tubuh. Kaban kunchit kemali nya tadi. Sema jaku amat tak mesai lambar buak da agi. Ti aki tuai selumbung nya enda datai parai meh tudah tuai kaban kunchit kemali nya diperekuh ke tir. Ya kai aku tu sendat seput ngenang sida tu ke bebunuh nya tadi. Ba kerangan nya dah. Baka ni enda pengujung ti ila neh. Okey. Enti meh ba tusun ti ke 65 ti ka datai hari dua minggu baru. Awak ke kita ninga ka iya ke ujung agi nyau manah semanah neh. Ti ari tu kati ku ulih pulai iya nya kini enda nemu kitai. Nya alai anang enda ninga ka tusun ti ke 65 hari dua ti ka datai. Mupuk dulu aku. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu ditusi aku ke sekali tu ari YouTube. Nya alai ku kemiau ukai mungkal, ukai nanjal, ukai muntang, ukai nengkebang tang bisi purih, bisi pantih, bisi titi, bisi tali, bisi chuan, bisi teladan, bisi tunda, bisi selada. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi, charik lebung batik ganti lebung petani, padam bulan ganti matari, chah kawah ganti kuali, parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai. Kitai becerita Sama ninga kitai oh ai Ninga ke pengingat tuai Tumas oh tumas aya tumas Tegung laka bejuluk tegung Remaung sana Bujang lelang Tampak rita Tegung remaung panggau Bujang lelang mali diau. Oh sapa ke ngangau sapa ke nesau sapa ke madah sapa ke nelak sapa ke ngumbai sapa ke ngelamai deh. Oh tu bisi kangau enda udah anak mensia amat lala enggau iya tungai teguk laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinggal batang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai idup didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selam peta ini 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 enda saban nyengena ini inda lalu tulu sekalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kita.